Masak tempe bacem, menu favorit bocil-bocilku. Halo, assalamualaikum semuanya. Di sini ada kemiri, bawang merah, bawang putih, ketumbar bubuk, gula merah, dan asam jawa. Juga ada tempe yang digoreng. Dan satu lagi guys, bumbunya yang aku lupa ngasih tahu yaitu kecap. Langsung aja deh bumbunya aku haluskan. Aku blender aja supaya cepet. Dan aku masukkan gula merah dan asam jawanya. Lalu aku tambahkan ketumbar bubuk. Banyaknya sesuai selera aja ya. Tidak lupa aku kasih seasoning juga ya guys. Aku tambahkan gula, garam, dan juga penyedap rasa sesuai selera. Terus aku tambahkan sedikit air juga guys, soalnya kayaknya ini kering banget. Kalau yang nggak suka tempe bacemnya terlalu kering, kayaknya airnya harus dibanyakin lagi ya. Terus ini langsung aja deh aku masukkan tempenya. Dan hampir aja aku lupa masukkan kecapnya kan guys. Tambahkan kecap secukupnya sesuai selera. Dan udah deh langsung aja diaduk-aduk sampai merata. Ini masak tempe bacem ala aku ya guys. Kalau ala kalian mungkin beda lagi ya. Dan tara, inilah dia tempe bacemnya guys. Udah mateng. Waktunya mau aku taruh di tempat dulu ya guys. Dan di sini mau aku ambil piring dulu. Langsung aja deh aku wadahi ya tempe bacemku ini. Soalnya mau aku simpan di dalam lemari. Sebenarnya setelah ini aku mau cuci piring guys. Cuman videonya di video selanjutnya aja ya. Takutnya kepanjangan. BTW ini pagi-pagi guys masaknya. Jadi abis ini aku mau mempersiapkan anakku mau sekolah. Dan sebelum aku beres-beres yang lain, jadi aku kasih anakku sarapan dulu. Alhamdulillah ya guys, mereka udah bisa makan sendiri, nggak perlu disuapin lagi. Ya kadang-kadang kalau aku nggak repot aku suapin, tapi kalau lagi repot mereka makan sendiri. Terus ini aku lagi dadar telur guys untuk bekal anakku sekolah. Jadi bekalnya hari ini tempe bacem dan juga telur dadar. Kalau anakku yang kecil memang nggak suka makan telur goreng pakai bawang ya guys, dia sukanya yang gitu aja. Dan alhamdulillah anakku tuh nggak pilih-pilih makannya guys. Jadi apa yang aku masak, yang penting nggak pedas mereka mau makannya. Tapi kalau makan sayur agak susah juga sih. Sayur tertentu aja yang mereka mau. Kalau aku makannya siang dan tadi aku ada beli mie pecel, juga ada sayur kucai tahu.